Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 10, a neu 46 pan 52 ciang. Tua ciangin amaute Jeriko khuapi a tung uh hi. Jesu le a nungzuite in mihon tampi tawh tua khuapi pan a paikhiat laitakun Timaeus tapa Bartimaeus a min nei mittaw khutdawh ngen khat lamgei-ah a na tu hi. Amah in Nazareth mi Jesu ahihna thu a zak ciangin, "David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in," ci-in a kiko hi. Mi tampi in amah tai uh a, daitaka a om nadingin a gen uh hi. Ahi hangin tuapa in, "David tapa aw, kei hong hehpih in," ci-in a kiko semsem hi. Jesu in khawl a, "Amah sam un," a ci hi. Tua ciangin amaute in mittawpa sam uh a, "Kilungnuamsak inla ding in, amah in nang hong sam hi," ci-in a sam uh hi. Amah in a puan paikhia in dingto a, Jesu kiangah a paipah hi. Jesu in, "Bang kong hihsak ding deih na hi hiam?" ci-in amah a dong hi. Tua mittawpa in, "Topa aw, khua ka mu thei nuam hi," a ci hi. Jesu in, "Pai in, na upna in hong honkhia zo hi," a ci hi. Tua khit phetin amah in khua mu thei pah a, lampi ah Jesu nung a zui hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.